Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩ waamũka nesa Wakatatũ wa ũmũnthĩ, matukũ 24, mweinĩ wa 6, mwakanĩ wa 2026. Nĩũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, vala twambĩĩa na vilingi wa maũvoo, tũkakunĩkĩla kĩla kĩ mathangũnĩ na twĩthĩwa na ũneenany'a. Ũneenany'a wa ũmũnthĩ wĩthĩawa ũkonetye nĩma, na twenda kũneenanĩsya ĩũlũ wa ũĩmi wa agroecology. Twĩthĩwa na mũĩmi ũmwe kuma Salama, kaũntĩ ya Makueni, tũmanye ĩndĩ maũseo ma nĩma ĩĩ, nĩ kyaũ kĩla kyatumie alika nthĩnĩ wa ĩ nĩma, na atethekete ata, na yĩ kĩvathũkany'o ata na nĩma ĩla ya kawaida twĩthĩĩtwe tũiĩma. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na nĩnaũthokya tũtambany'e ĩmwe nginya mũthya. Twĩambĩĩa na vilingi wa maũvoo nĩ kana ĩkundi ya kĩũteti ya Linda Mwananchi, ungu wa ũtongoi wa seneta wa kaũntĩ ya Ilovi Edwin Sifuna, kana nĩyĩkũĩĩsye ũmbano kana mbũmbano syoo sya kĩũteti ila meĩvangĩte kũtwaĩĩsya kaũntĩnĩ sya Nyamira na Kisii nginya matukũ 3 mweinĩ wa 7, ĩtambya ĩla meũweta nĩ ya kũnenga ndaĩa amũika ala matiiwe nĩ thayũ maandamanonĩ ma Gen Z kuma matukũ 25 mweinĩ wa 6 mwakanĩ wa 2024. Maineena na andĩki ma maũvoo kĩokonĩ kya mũthenyanĩ wa ĩyoo, atongoi aa yĩngĩ nĩmaleanile na ĩtambya ya kyama kya ODM kũmũkuthwa Edwin Sifuna mwanyanĩ wake ta mũandĩki mũnene wa kyama kyu, maiweta kana nĩ ũvathũkanu na katiba ka kyama kya ODM. Mwaka Mweũ nũkũelesya. Myaka ĩlĩ ĩtina wa mũika kũtwaĩsya maandamano maileana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, yu ene nthĩ mekwatĩw'a kwĩthĩwa maimalilikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ mokonĩ ma maovisaa ma volisi matukũ 25 mweinĩ ũũ wa 6. Ũkava wa ũlei wa Linda Mwananchi na ũla wĩvangĩte kũtwaĩsya ndambũka kaũntĩnĩ sya Kisii na Nyamira Wakatano ũũ ũkĩte, yu maikũĩĩsya ndambũka ĩsu mũvaka matukũ 3 mweinĩ wa 7, kĩeleelonĩ kya kũũngama vamwe na Akenya ala mekwĩthĩwa mayĩyumĩlya malelũnĩ kũtwaĩsya maũlilikano asu. We wish to inform our members, supporters, and the public at large that the Linda Mwananchi Kisii and Keroka rallies scheduled for Friday, June 26, 2026, have been postponed to Friday, July 3rd, 2026. We will join other Kenyans of goodwill to stand in solidarity with the victims of the Gen Z protests of 2024 and their families, and in remembrance of those who were killed or are forcefully disappeared. Atongoi aa na ala matongoew'e nĩ seneta wa kaũntĩ ya Ilovi Edwin Sifuna nthĩnĩ wa livoti yoo kwa andĩki ma maũvoo nĩmakũlya maovisaa ma volisi kũnenga ene nthĩ ũsesei ũndũ vaĩlĩte na maiema kwĩkonia nthĩnĩ wa syĩko sya kũmaũmĩsya. We are alert to potential police and state-sponsored brutality and violence against the victims and their families during the commemoration activities. We reasonably anticipate unlawful arrests during the peaceful commemoration events. Consequently, it will be necessary to remain vigilant and engaged during this period. We call upon the police to ensure the safety and protection of all citizens who will participate in the peaceful commemoration activities. Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmaleanaa na kũvetangwa kwa Seneta Sifuna kuma mwanyanĩ wake ta we mũandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM. Late last evening, we were made aware of the decision by the ODM party NEC, purporting for the second time to remove Secretary General Edwin Sifuna from office. On the face of it, the decision bears similarities with the first one in February: unprocedural, unfair, and contrary to the party's constitution. After consultation with our legal teams earlier this morning, it has been decided to once again test the propriety of the purported ouster in the courts because we are convinced it should suffer the same fate as the first one in February. Livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta Mwaka Mweũ. Kũngĩ nĩ kana mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya vaa nthĩ ya Kenya, Kenya National Chamber of Commerce and Industry, ũvonge wa ĩlembeta ya Ũkamba, Mũtavi Kĩthuu, nĩumisye wĩtano kũla kwĩ ene nthĩ kũĩkĩĩthya mũuo ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya kũlilikana ene nthĩ ala matiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya kũleana na mwĩao wa kĩnandũ kana Finance Bill ya mwaka wa 2024. O ĩngĩ, Mũtavi nũkũlilye ateti maikatate kũete mbũlĩlĩ sya kũmakũnĩa maleve ĩvindanĩ yĩu ya mĩatĩanĩo, na vaikatate kwoneka mũndũ ũkwananga kana kũya viasalanĩ syene mĩatĩanĩonĩ ĩsu ĩla ĩvanĩwe kũtwaĩw'a kwĩ Wakana wa ũnĩ, ndeto ila ikwatiwe mbau nĩ amwe ma ene nthĩ kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ. Karo Mumbi nũkũelesya. Kavindanĩ kaa, ene nthĩ vaa Kenya mendee na kwĩyũmbanĩsya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mũthenyanĩ wa Wakana, nĩ kana kũmalilikana ene nthĩ ala matiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya kũleana na kĩnandũ kana Finance Bill ya mwaka wa 2024. Wĩto nĩwaumw'a kwa kĩla mwene nthĩ kũĩkĩĩthya mũuo. Aineena ĩtina wa kĩkalo na atandĩthya vaa kauntinĩ ya Masakũ, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya vaa nthĩ ya Kenya ũvonge wa ĩlembeta ya Ũkamba, Mũtavi Kĩthu, nĩwaumya ũkany'o kwa mũndũ w'onthe wĩthĩwa e na mũvango wa kwananga kana kũya viasala syene, aiweta kana mĩatĩanĩo ĩsu yaĩle ĩthĩwa ya mũuo vate kũete wanangĩko ũla ũkwothotheea kũsyoka na ĩtina kwa ũtandĩthya vaa nthĩ ya Kenya. Maikanange malĩ. Nũndũ twaananga malĩ yitũ, ũnĩ tũkaamũka vau, na twĩ na athũkũmi ma kũĩva, twĩ na syana sya kũtwaa sukulu, na twĩ na ngarama sya kũĩva koti nĩ kana tũendee na ũthũkũmwa nĩ silikalĩ. O ĩngĩ, Mũtavi nĩwamakũlya atongoi ma kĩũteti kũvetanga mbũlĩli sya kũmakũnĩa maleve ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo, aiweta kana mbũlĩli isu nĩsyo sikwothotheea kĩthokoo na kũmanenge ala mekwĩka mĩatĩanĩo ya mũuo ĩvinda yũmũ, na kũmalasimĩthya maovisa ma volisi kũtũmĩa vinya mwingĩ, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ene nthĩ kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Twĩenda ũkũlye nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwamatavya etha mokĩte maandamano, maandamano methe me ma mũuo. Na etha no meenda ũkũkathĩĩa vandũ, monie vala meũthi ũkũkathĩĩa, lakini ti maandamanonĩ. Kĩla kĩo ti kũandamana, tũandamana nĩ kũombolesa, kũkwatya kendo, o kũlilikana andũ maitũ ala meetiwe ĩvinda ĩla o ya ũla kwaĩ maandamano ma budget ĩla yaĩ ngũũ. Maikethee me ma kaũ, tũandamane na mũuo. Syĩndũ syene iikanangwe na tũinewa ulinzi. Tũandamane, kũandamana nĩ haki yitũ, lakini tũikanange syĩndũ syene. Andũ maikanange biashara. Tũikwenda mautĩĩo me vaa yote ma kũka kũvorea andũ malĩ yoo. Andũ tũandamane mũuo. O vamwe na ũu, ene nthĩ aa nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ya nthĩ ya Kenya kũĩkĩĩthya nĩyathĩnĩkĩa mathĩna ala mamwĩkũmbĩlĩte mwene nthĩ, na mũno mũno yĩla matwaĩĩsya mĩatĩanĩo nĩ kana kũolanga syĩko sya kwanangwa kwa malĩ na viasala yĩla mekũatĩanĩa. Metha me ma mũuo, vaiketha thĩna, andũ maikanangany'e syĩndũ syene, maandamane na mũuo, na kĩla kĩvo, mũsumbĩ asisye kĩla andũ meandamanĩa, aseũvye maũndũ. Mũsumbĩ ew'e kĩĩo kya ene nthĩ, na andũ mayĩthĩwa methukĩanĩsye, na ndikũlya silikalĩ mũthenya ũsu ndĩkatũmĩe vinya mwingĩ kwa ene nthĩ. Twĩthĩwa tũkwatĩanĩe, twamanya maandamano ma mũuo, nũndũ nĩ haki yitũ. Ĩla andũ mekũandamana, kĩla kĩandamĩnĩwa nĩ silikalĩ nĩkĩsĩ, ĩtimĩsye andũ asu syĩndũ syoo nĩ kenda wĩse ĩthĩa ũnĩ woo, vaiĩ mũndũ kũkomplain asya ndaaĩkwa. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Mũthenya ũmwe ũtialĩte, maandamano ma kũlilikana ala maisye mathayũ maandamanonĩ ma Finance Bill ya mwaka wa 2024 matwaĩĩw'e. Ĩkundi yĩmwe ya mũika nĩyĩwetie yo yĩyĩkonia na maandamano asu. Ĩkundi yĩĩ yĩineena ungu wa mwavuli wa One Tribe, One Nation Gen Z Movement kũya Ruiru, kaunti ya Kiambu, nĩyĩwetie kana maandamano ma 2024 mayasukumĩtwe nĩ ũteti kana ngwatanĩo sya kĩũteti, ĩndĩ masukumĩtwe nĩ wendi wa kũvĩndũa Kenya, maiweta maandamano ma oyu nĩmalikĩlĩĩlĩtwe nĩ ateti ala mekwenda kwĩyaka kĩũteti. Charles Kitavi ena maũvoo. There shall be no Gen Z's protest on Thursday, 25th June 2026. Amũika aa ungu wa ngwatanĩo ya One Tribe, One Nation Gen Z Movement kĩsionĩ kya Ruiru, kaunti ya Kiambu, nĩmaweta kana maandamano ma vau mbeenĩ mainaĩ ma kĩũteti, ateo naĩ mũsukumo wa kwenda kwona moalyũku vaa Kenya, kwĩvo kũkũna mũũngũ, ũlũsani na syĩko sya kũthi ũtee na haki sya kĩmũndũ. Our position is informed by one simple principle: the preservation of life and the pursuit of our ideals through wisdom, responsibility, and peaceful civic engagement. We did not rise because of political parties. We did not rise because of coalitions. We did not rise because of politicians. We did not rise because of activists. We rose because we desired a better Kenya. A Kenya free from corruption. A Kenya free from bad governance. A Kenya free from injustices. A Kenya where accountability is not optional, but is a must. Amũika meweta kana maandamano ma Wakana ũũ nĩmalikĩlĩlwe kĩũteti nĩ ateti ala mekwenda kwĩmanthĩa nguma. We must be very clear. When the Gen Zs came to the streets in the year 2024, nobody was paying our transport. Nobody was coercing you. Nobody came to lobby and came to influence and actually gaslight people to go to the streets. That is the political class. Gen Zs will not accept self-willed politicians who come and want to mobilize and pretend that they are our leaders. Today we are leaderless, tribeless, and we will not allow any political party to come in between and lead us. O kavindanĩ kau, amũika nĩmakũlya Akenya kwĩkala mũsyĩ na kũtwaĩĩsya maũndũ moo ma kĩla mũthenya na kũlilikana ala matiwe nĩ thayũ mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2024 kwĩsĩla mboya, vamwe na kwenda silikalĩ yĩanĩsye watho wayo wa kũĩva ala makũnĩkie maandamanonĩ asu. On Thursday, 25th of June 2026, we encourage all Kenyans to commemorate the day peacefully, share the stories and photographs of our departed patriots. Take a moment of prayer whenever you are. Pray from your home, pray from your workplace, pray from your schools, pray from your place of worship, pray for the families who continue to carry the burden of loss. Gen Z's power. Power! Ndilivoti ya Vilingi wa Mũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Na ĩndĩ twĩkwatye kana ene nthĩ meĩkĩĩthya mũuo nthĩnĩ wa maandamano asu. Tũisonga na mbee nĩ kana mũvea wa ũseseei kaũntĩnĩ ya Mombasa nũvũthĩĩisye nzeke sya ene nthĩ kwasya mamutha moo ma kĩmbithĩ kwa nzĩa ite kũeleeka. County Commissioner wa Mombasa, Mohamed Nur, nũwetie kana nzeke ii syĩnyaĩĩkw'a nĩ ing'endilĩ nĩ kana kũkwata mwanya wa kũya vala umisye ũkany'o mũvyũ kwĩ ala meũkwatĩkana mainyaĩĩkya maũvoo asu, ala ũwetie kana nĩmatonya kwĩkĩa mũisyonĩ mathayũ ma ene nthĩ. Nur ĩngĩ nũwetie kana andũ atatũ nĩmaminĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa kũnyaĩĩkya maũvoo asu ma ũvũngũ. Angelina Muse ena ĩlivoti. County Commissioner vaa kauntinĩ ya Mombasa, Mohamed Nur, nĩwaweta kana maũvoo ma andũ kũvenwa mamutha moo ma kĩmbithĩ kwa nzĩa itakũeleeka nĩ ma ũvũngũ. Ewete kana nĩmakũvikĩĩa kũmosea matambya ma kĩmĩao ala makũkwatĩkana maimaũmĩsya ene nthĩ kana kũnyaĩĩkya maũvoo asu ma ũvũngũ. Uwezo hakuna mtu ako naye. Tumeenda kwa mahospitali zote, health centers, kila pahali hakuna. Ni porojo na inatumiwa vibaya, hasa kwa TikTok. Na kuna wale jana katika soko la Kongowea, soko la Kongowea waliweza kuumiza mtu, na soko ile kubwa ingine ya Mirikiti. Hii yote ni nia ya kuleta vurugu, ndio alafu waweze kuiba wafanyabiashara ama wavamie hizo maduka, na hatutakubali. Nĩwaweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ya ing'endilĩ kũmaũĩa ene nthĩ. Eweta kana ũũ ũyaĩlĩte nĩkwĩthĩwa nũtonya kũsukumĩĩsya kũtiwa kwa thayũ kwa ene nthĩ kana kũũmĩw'a kavindanĩ kala ene nthĩ makũmũvithũkĩa. Njia tu wakora wanatumia, na kitu ya kwanza wanafanya, wanakunyang'anya simu, wanakunyang'anya kila kitu, alafu wanawachia wananchi wale wengine wapige wewe, wale wajui hata nini inaendelea. Mtu anajitumbukiza tu kwa mto bila kujua nini inaendelea. Unakuja unapiga mtu ya watu, unaumiza. Na tuko na mavideo na CCTV cameras, tutafuatilia hao wote, hasa wale wa Mirikiti. Tunawajua, tumeidentify. Ĩngĩ nĩwaelesya kana nĩmaminanĩte na kũmekĩa mbĩnĩ andũ atatũ na ala makũkonw'a na syĩko ii sya kũnyaĩĩkya nzeke ii vala yu ene nthĩ makũlw'a kwĩthĩwa me metho na kũmakonĩa maovisaa ma volisi kavindanĩ kala syĩko ii syakũsĩĩwa isionĩ. Wanafanya kama mchezo, alafu baadaye mtu anaumizwa, anaumia vibaya, ama baadaye tutakuja kupata kisa hata mtu apoteze maisha. Hatutaki kufika hiyo kiwango, na ningeomba content creators yoyote ambaye atatumia hiyo njia, hata yeye tutafuata yeye na tutapambana na yeye, wote ambaye wanahusika. Hatutaki mambo kama hayo. Tusichukue sheria mikononi mwetu. Ripoti kwa polisi, wacha polisi wachunguze ili tupate kujua ni ukweli ama ni uongo. Kwa kweli tumeyaona hayo mambo yameripotiwa sehemu za Likoni, sehemu za Nyali, hapa town Mombasa pia yamekuwa reported. Lakini ile makosa tunafanya ni kwamba sisi zote ambayo hata hatujui ni nini inafanyika, tunamshambulia yule ambayo anasemekana kwamba ni yeye ameguza mwenzake ili sehemu zake za siri zipotee. So, wananchi wa Mombasa, tafadhali husisha polisi, husisha watu wote wa usalama, lakini msichukue sheria mikononi mwenu. Kavindanĩ kau, Nuru nĩwaweta kana kũvikĩa yu mainakwata valũa wa ũkũlyo wa maandamano ala mavanĩte kũtwaĩwa Wakana. Aweta kana maikavikĩĩa kwĩtĩkĩlya amũika kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ĩsu vaa kauntinĩ ya Mombasa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Amwe ma ene nthĩ na atwai ma bodaboda kũya Mũsũkĩnĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ nĩmaumisye kĩĩo kyoo kwĩ mũvea wa volisi kũsyĩmana na nzangili ila syĩthĩĩtwe iitwaĩĩsya ũng'ei wa mota na kũtũla nduka sya atandĩthya o ũndũ ũmwe na kũya makanisanĩ. Ene nthĩ aa meĩmana atwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo lelũnĩ wa kuma Mũsũkĩnĩ kũthi Mwingĩ mbee wa maovisa ma volisi kũvika vala maovisa asu me mũamba na kivu wa kĩvalo kĩu maathie ene nthĩ aa kwosa matambya ala maĩlĩte kũmina syĩko isu sya ũng'ei. Osea Kĩmanzi nũkũelesya. Maineena na andĩki ma maũvoo, ene nthĩ aa na atwai ma bodaboda kuma kĩsionĩ kĩĩ kya Mũsũkĩnĩ maweta kana syĩko sya ũng'ei wa makanisanĩ na mota sya bodaboda nĩwĩkathĩte mũno isionĩ ii, maiteta kana ũthoosya wa syũma ngũũ kana scrap nĩw'o wĩ ũthotheete mũno syĩko ii sya ũng'ei, maenda matambya ala maĩlĩte kwoswa nĩ kana kũũngamya ũtandĩthya ũũ. Kũu kwitũ nĩkwĩthĩie na ũng'ei mũno mũno wa kivikivi na syĩndũ sya kanisa, na kũng'ewa makanisanĩ, kũng'ewa syĩndũ sitũ sya mĩsyĩ, ũthoosya wa scrap, ona kivikivi mbingĩ syĩng'ewa kũu syũtilangwa scrap. Twĩkũlya selekalĩ ĩyoselele atũa na ĩendee ũu yeka. Suo nĩtwĩvingĩte lelũ tũũleana, tũkwenda selekalĩ ĩtũtavye ũla ũnakwatiwe ũkũmĩwa ata na vaendee ata. Nĩkwĩthĩĩtwe na vandalism mbingĩ mũno na ya syĩndũ sya sitima nũndũ wa ũthoosya wa scrap metal, biashara ila siendee sya kũta mawaya. So twĩkũlya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle na mũno mũno ũthoosya wa scrap metal ũũngamw'e kana wĩthĩe wĩkĩwe isiĩi, wĩthĩe ala meũthũkũma nĩ meũsisw'a nesa mathoosye syĩndũ ila legit syaĩlĩte kwĩthĩwa syĩthoosw'a. Kumana na wongeleku wa syĩko ii sya ũng'ei, yu ene nthĩ aa mekũlya mũvĩa wa volisi wĩ mwamba na makivu na atumĩa ma ndũa kũkwatana kũsyĩmana na ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya syĩko ii sya ũng'ei. Na kĩng'ei kĩla kĩnene nĩtũkũlya kĩkwatwe, nũndũ nĩkyo kĩendee na kũng'ea kivikivi, kĩkũthoosya kũũ, kĩũng'ea kũla kũngĩ, na nĩtũkũlya selekalĩ mũno mũno vyũ, twenda mũuo. Twenda mũuo mũno mũno kũũ Kalisasi na Mũsũkĩnĩ. Na ing'ei syonthe ila syĩng'eete syonthe syĩkwatwe na syĩkũkũmĩwa. Na vatonyeka kĩng'ei kyovwe vyũ forever and ever. Kĩikaatate kumaala, nĩ kana anga kũu kwĩthĩe na mũuo, na ila ing'ei ingĩ syĩkwĩvundĩsya ũng'ea syeke kũng'ea. So, silikalĩ tafadhali, twĩmĩkũlya nĩ kana ĩlikĩlĩĩle nthĩnĩ nĩ kana ĩtũsũvĩe syĩndũ sitũ vamwe na ene nthĩ, nĩkwĩthĩa kĩng'ei kya kwĩthĩa kĩkwenda kũng'ea wa kala tũkwenda ũkĩsiĩĩa, obvious kĩikũtia. Ene nthĩ aa me mwamba na atwai ma bodaboda meĩ manambĩĩa mĩatĩanĩo ya mũuo na kũvinga lelũ wa kuma sokonĩ ũũ wa Mũsũkĩnĩ kũthi Mwingĩ mbee wa andĩki ma maũvoo kũvika na mũvĩa wa volisi kũvika kĩsionĩ kĩĩ, vala maovisa ma volisi mathana kwosa matambya ala maĩlĩte kũmina syĩko ii sya ũng'ei. Thanthatũ, ve ũmwe wang'eie Mwingĩ na aatĩĩwa, na nĩwakwatiwe. Na akwatwa, weethĩa ananchi nĩmeũmanya nũlekilw'e kana ndanalekw'a. Nĩmokie ovisinĩ kwakwa, na tweta ovisi wa OCS na DCIO, na nĩmaũkie mamaelesya na mamea vethĩe na ũshirikiano mũseo wa ovisi wa DCIO na wa volisi, wĩthĩe community nĩyĩthĩa ĩ safe. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa Mũsũkĩnĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mũandĩki mũveanĩ wa kĩsomo John Lekakeni Olotua nũkũlilye alimũ, asyai, ndongoi sya kĩndĩni o vamwe na ene ianda kĩvathũkany'o kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũtaa amanyĩw'a nĩ kana kũmina syĩko sya kũvĩvw'a kwa masukulu, ũndũ ũla ũkũweta ta ũetae wasyo mũnene kwĩ nthĩ ya Kenya. Aineena na ĩkomano ya alimũ anene sukulunĩ sya sekondalĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa, nũwetie kana ve na vata wa maũtao ma kĩndĩni o vamwe na ma kĩakili kwĩ amanyĩw'a nĩ kana kũmina syĩko ii. Aiweta kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo nĩyĩkĩĩthĩtye kana maũndũ ma kĩsomo mainavĩngĩĩsĩka. Angelina Muse ena maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ũtũvĩe ĩkomano ya alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ, mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa kĩsomo John Ololtua nĩwamakũlya amanyĩw'a kumanwa na syĩko sya kũvĩvya masukulu. Aweta kana nĩsyaetae ngalama nene kwĩ nthĩ ya Kenya na kũendeea kũmongelea asyai mũkuo mũnene. And I want to call upon our children, please listen. And this is the voice of God, because God speaks through people. Yeah, God speaks through people. I want them to listen that we must be people who love ourselves, who love our country, and who will do something that will keep on transforming the country forever. If we continue burning our schools, destroying our schools because of challenges, then it means we shall do that until the time Jesus Christ comes. Because there is no society which can stay without problems. How many people have burned their fathers' homes or mothers' homes? How many? Huh? How many of them have done that because there is no food in the house? Nĩwaweta kana vena vata wa ene ianda maũndũnĩ ma kĩsomo kũka vamwe na kũkwatany'a vinya nĩ kana kũmantha nzĩa kĩvathũkany'o sya kũmina syĩko ii sya kũvĩvwa kwa masukulu nĩ kana maũndũ ma kĩsomo maeke kũsyoka na ĩtina. I think it's high time, and I'm speaking to the Kenyan people, to their parents, to the students, to everybody. It is time that we must ask God for forgiveness. We need to kneel down and ask God for forgiveness, to break any powers of darkness that may be there, any intergenerational curses, any influence that is affecting our learners, whether it is drugs, whether it's alcoholism, whether it's whatever it is, it must stop. Ĩngĩ nĩwamakũlya asyai, ndongoi sya kĩndĩni, alimũ, na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya nĩmakwatĩanĩa na kũmataa amanyĩw'a nĩ kana kũmina syĩko ii. Ni mambo tunaweza kusimamisha, lakini tutasimamisha tukiungana pamoja. Hakuna yule hako na hekima kuliko mwingine. Sisi wote tumeumbwa na Mungu. Hata hawa watoto wameumbwa na Mungu, hata walimu wameumbwa na Mungu, kila mmoja. And it is possible, it is high time. We must be able to stop the blame game. There is no time for blame game. This is the time for us to speak together, to pray together, to work together, to solve the problems together, and to unite our country together, and to move forward together, and to lift up the name of the Almighty God when all these good things happen. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kaunti ya Makueni nĩvingũie mũtalatala mweũ wa kũkĩlya mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe nĩ ũkya kwĩsĩla mũvangonĩ wa Makueni Ultra Poor Graduation Act of 2026. Aineena ĩvindanĩ ya kũvingũa mũtalatala ũũ, ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nũwetie mũvango ũũ ũvanĩĩe kũtetheesya silikalĩ kũthĩnĩkĩa kwa mĩtũkĩ mavata ma mĩsyĩ ĩla yĩna ũkya mũnene, na mũno ala matũmĩaa ĩtheo wa silingi 100 kwa mũthenya. Mũlei Mũlinge ena ĩlivoti. Na kavindanĩ ka kwambĩĩsya mũvango, ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta ũvanĩĩe kũtetheesya ene nthĩ mũno ala matũmĩaa ungu wa silingi 100 kĩla mũthenya. Kulingana na statistics ambazo zimetengenezwa na Kenya Bureau of Statistics mwaka wa 2022, extreme poverty ya nchi ya Kenya, ya kuna watu ambao wanaishi katika maeneo ya mijini ni 200 kwa siku, na wale ambao wanaishi katika wale tunaita rural areas ni 128. Hiyo kwa hesabu inamaanisha kwamba kuna watu ambao wanaishi mijini na wanaishi huko nyumbani ambao nini yao ya pesa zao ambazo wanaweza kupata kwa siku ni chini ya dola 1 kwa siku. Na hiyo hesabu inamaanisha kuna watu ambao hawawezi kujinufaisha kichakula, hawawezi kujinufaisha kimaisha, hawawezi kulipa karo, hawawezi kulipa hospitali, na hawawezi kuhakikisha kwamba mji huo ama nyumba hiyo imepata chakula cha kutosha kwa hiyo siku. Ta nzĩa nene ya kwambĩĩsya mũvango ũũ wĩamba kũtetethya nthĩnĩ wa maũtũi thanthatũ nthĩnĩ wa kĩla sub-county ya kaunti ya Makueni. Katika muhula uliopita, bajeti, watu walikuwa wanapata 1000 ili kuweza kujimudu, na hizi pesa hazitoshi. Na kwa sababu tumehakikisha kwamba ile sheria ambayo tumeipitisha kupitia, again, assembly yetu ya Makueni Empowerment Fund, ni njia mingine ya kutafuta hela ambazo zitaweza kuwasaidia vikundi wakuje pamoja, wakope pesa, na karibu vikundi 20 mpaka sasa zimekopa 50,000. Hiyo ndio njia ambayo tutazitumia na njia zingine, na kama tunaweza kufikia serikali kuu tuwaambie, tukipitia statistics ambazo zi Makueni, tuwaambie hata zile pesa ambazo sisi tunazipata kama Makueni as an ASAL county hazitoshi kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao tunawahudumia wamenufaika na kazi ambayo tunaifanya. Aineena kavindanĩ kau, ovisa mũnene wa mũvango wa Village Enterprise Sazini Mojapelo nĩwaweta mũvango ũsu wĩna ũtonyi wa kũalyũla mĩkalĩle ya ene nthĩ na kũmavetanga ũkyanĩ kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. Makueni County is the second one, the way we're launching, but the youngest also. But I must say that they've caught up with the other counties. We were in West Pokot as well, and we'll be in Taita Taveta, where we'll be launching the same. And last year, as Village Enterprise, we launched the National Graduation Strategy, and it's the overarching strategy for the country to lift millions of people out of poverty. And we look forward to working with more counties, including this one, that is leading the way in driving this change. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu, ĩvo twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na Betty Wambua na kĩla kĩ mathangũnĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku.